hodju yahanyu. La plateforme multimédia et multiservice pour la promotion, pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance aux Comores vous présente. Eza lawana leo randzi nda harumwa ye mbawa ya matangazo ya Facebook FM, hosoni mwa ze kalima ya za Yusuf Mohamed Bwana, mdzima mengoni mwa wanazidondo walio harumwa ye siasa yahe le bangwe la kisiasa lahe Komori. Mwana yazalishaniha harumwa ye Bambao, mdji wa pvili wahe Bambao, mdji wa Mkazi. Yusuf Mohamed Bwana, usiku wa leo inu, harumwa mpango ya ukubalia ye Facebook FM, hatulilia hakana she itswa shahe o Mafuzini. Haelewa. Hata haka upveha risala. Ikawo ye risala iyo ngedjidunganao na udjiungamanya neze fikira za upvezwa matso ikao shabakati la internet ya. Ngasina takriban ntsihu 10 pvanu, baanda ya ndo mzingaro wa Abdallah Abdou Hassan. Ramba Abdallah Abdou Hassan, weye nde général. Weye nde général wahe opposition. Izo kamdjazishiya, razitekeleza bo wa Komori. Baanda ya ndo mzingaro wa Abdallah Abdou Hassan, ngamdjo udjo uhiba Hassana. Leo, Yusuf Mohamed Bwana hadja haka uthubutisha harumwa ye mbawa ya matangazo yahe opposition pvanu ntsi dju, Facebook FM, yauka mze militaire na Abdallah Abdou Hassan, wala tsi ndo waladhimu sisi, mimi Yusuf Mohamed Bwana, mimi Docteur Zile, mimi Swalihi wa Mohamed Swalihi, mimi Tosha Djohar, mimi Din Nasir, mimi Said Larif, sisi ndo wandru waladhimu ike mze militaire na Abdallah Abdou Hassan, ike wao ndo wariongozao ye kisiasa. Ze kalima izo zilawana harumwa wo ulime o usiku wa leo inu tarehi 16 yaho mwezi wa février, mwaha 2021. Ikao ze kalima izo wizo, Ibrahima Inusa Nono hazireya ndzinyo. Hazireya ndzinyo. Ntswararu na Abdallah Abdou Hassan urengwa yakamatiwa ne mahakama ya Komori. Ngapvo wandru wamba uka tsika ushokoza. Na nge bo nge tsika ushokoza. Hauka mi nde namba uka ngamwandzo nikane opposition fort. Mimi Ibrahim. Nami namba ye opposition ritsahao leo ngamwandzo ike fort. Na hakika ika ndo wana wao rawavumbua yapvo. Mwinyi Baraka Said Swalihi, Yusuf Mohamed Bwana, hakadha, hakadha, yaho wana walio opvondze no walio undani. Wao wastahiki. Wao wastahiki, wambwa wo ma leader. Isho ngwatsoka ukana kushuza zindru, ani, antécédent, zahe namna waswarifu harumwa zezi zahao zapvira, sha kapvatsi mndru udjo djuwa hambe ukaya wandru wao kwadjastahiki wo tsi ndo wana, majamadari wahe ntsi yahatru, wastahiki wake opposition. Eka wao tsi ndo wana, majamadari, wastahiki wake harumwa opposition, eba yapvo mbani waladhimu wake opposition. Wandru ndawo, ndele tengwe ilo la Zile. Mwana yasoma, mstaarabu, mengoni mwa wana wastaarabu wahe ntsi inu. Yalawa harumwa le jela lahe Mbadjini. Mdji wa ezi wahe Mbadjini. Zo ndo pvi udjoka uzishidaniliya. Uka Docteur Zile, ye mdzima mengoni mwa wana zitswa za malaho za ilmu zahe ntsi inu. Wo ndo pvi udjoka uzihaniya. Kapvatsi udjoka uzihaniya. Izo ndeze sibuzi. Hakadha, hakadha, yaho wana wao wontsi pia, rawavumbua yapvo. Wo wandru wastahiki. Amari. Sha ye namna waruma, ne maesha yahao ya kisiasa, ye namna wayapvitsa. Engwaona haki, hau kwatsina haki, ne mashindano washindanao ndawe na Azali Assoumani. Zo zahambishiha. Zo zahambishiha. Sho wandru wao, izo ndizo rahamba. Wadiwaza ye maarifa yahao, neze dhwamana za kisiasa. Wazirenga harumwa entsi inu. Wana majamadari wahe midji yahatru, mitukufu yahatru, wastahiki wendese ntsi inu, sha Azali Assoumani leo wendesa wentsi inu. Hotsokaya, wadje daraja harumwa siasa, wakubali uka mze militaire. Mze militaire. Washili bwashili. Washili bwashili. Mze militaire na Abdallah Abdou Hassan. Wao ndo wandru wawendesa, wo wende wawatsashiye yezi. Yusuf Muhammad bwana usiku wa leo. Tarehi 17. Hathubutisha ze kalima, sisi shabakati la internet ya, razieleha. Baanda ndo mfungwa wa Abdallah Abdou Hassan. Ibabo, usiku ula raka urongowa. Nyi wahandju me mkahelewa yauka, pvala ngarirema yo opposition. Katsurema opposition. Izo nde zadjiri. Les faits sont sacrés. Izo nde zadjiri. Wandru wao wakubali uka wandru wao waili, Abdallah Abdou Hassan na mze militaire wao ndo wahuwa waendesao. Rikahamba ezadjiri. Sha shila tsi shiyengo shahe opposition. Mana mi tsidjwandza pvwake opposition idjo uka fort. Fort. Ya ukabili Azali Assoumani. No wandru walo na yezi leo. Wawambiye zendao ne zitsohenda. Rilekeze. Ndizo ramweleshiyani zo usiku wa djana. Mengoni mwe mihima rihutadjiyao leo irekelewa. Harumwa entsi inu ne ezi. Pvo rilo na ezi leo. Eshindjiyao harumwa entsi, washiswarifu ondro. Eshindjiyao harumwa entsi leo, yezi ya leo nge swarifu ondro. Kapvatsi msadjadja wa safihi wa mali za daula apvaha. Rahana yezi zindji za enshi pvo ntsi dju pvanu. Yeka we bwalala nge hanyonga. Sha, ye swarafa yahe shindjiyao baishe ukaya, owindji wahatru ngashiona uka ngisho ghali, harumwa ila duwani, ba, ngapvo wakomori walo hundani no walo pvondze, washemelezizao uka, emapesa wandru walipvao emagari yahe la duwani ngao ghali. Sho ughali uwo, yalipviwao, si wakomori rilipvao, ngaonehao, opvahanu yendao. Opvahanu yendao. Ngarambilane ze sibuzi rirentsi ze ndrabo. Bari wone zezi zapvira pvanu zontsi piya. Izo wafanya. Watsuka ushinda ufanya mba ndrongo yahusu investissement. Ba hata holipva warumishi wa kisirikali. Resheleza juzi za Ikililu, haka ulipva warumishi wa kisirikali ha Kongo. Ha Kongo wakati kao pvaka mali zaho uraiya wa ankiba wa eze passeport. Rahuliza Uarabu. Enge tsi nde ze mali izo. Hadjoka hasiswa mkabaya wa deni waho warumishi wa kisirikali. Mana mwandzo, mrenge masihu mnyarende mtsana ili. Wa Komoro. Leo, omfumo rilo nuwo unu, e waziri wahe mali, bwana Said Ali Said Djibril. Harudi hendjeza omshahara waho warumishi wa kisirikali. Omwezi wa février ujao, ikao ngwalipvwao mars, omwezi wa février, waendjeziwa indice yahe ma fonctionnaires wontsi piya. Wo uzade mhuu. Djanyi zade zapvira, harumwa zezi zapvira, mana leo tsi ndo handani, wafanyishiwa avancement ya indice zifanyiliwao. Sha, E mana rilo na uzade wahamba ze ndrongoo izo, ndapvo yaka ngarihisiyo uka hali kadhalika ze avancement zifanyishihao izo, sha ngazidunganao na investissement, apvo izo ladhima rizambe. Wakomori, Wakomori. Ye ze ntsihu za mwiso zinu, omfumo ralawa no hudja, emiguguma ne masukani, ne ze dharuba ne masukani zahe hazi. Uka sihandza rike en live, rike en plein air, rimtekelezezeni ze habari zahatru za Komori. Ngamdjionao wakati ngarikao mo ndani hatru, na harumwa izumba zaho wana hatru. Tsi upvendza, sha iyo nde kashikazi. No upepvo wahe she idjundu shahe kashikazi. Shiritsongeza, shiritowa harumwa ze plein air zahatru mwarizo ya uka mwone miri mema ilo dingoni hatru. Ne hawa ukaya, yapvo eba pvanu ngami pvo bari dju. Uka mimi tsi, mimi na hivi. Uka tsizwalwa pvoko dju. Nandza nike ndo na ebahari en plein air, nimnikeni ze habari zahatru za Komori. Epvo nge ngaritsahao ze samaha zahatru. Uka tsi upvendza, e image yahatru inu, eka umnikani, yo kawaida, yo udjisa, nyi udjiwani yo, kamdjaka huiona harumwa omfumo. Tsi upvendza hatru. Pvanu ridjo djo rike harumwa emajumba marahafu yalo harumwa entsi inu. Sha ramba ngarandzo ridjo mnikani ze habari za Komori en plein air. Sho mwanadamu yandzao, tsi rizo yandzao. Enge, yapvo, lazima riredjeilane. Riredjeilane, mimi binafsi nishukuriye mwanama zuki wangu, Yusuf Muhammad Bwana, yalawa harumwa omdji wa Mkazi. Mwana mtukufu wahe Bambao, mdzima mengoni mwa maulama, mafundi wahe Bambao yahatru, ne ntsi yahatru. Politicien mhuu. Ikao, tsihisi osiku wa leo inu enamna arongowa, harongowa harumwa le djafwamuo lahahe. Kadjarumwa ni mndru haka urongowa eze kweli, hauka ye hamba ze kweli. Yusuf Muhammad Bwana. Hamba tsi haki. Pvanu rieshuwe. Tsena hatsaha samaha usoni mwa mze militaire na Abdallah Abdou Hassan. Ka, yo tsi upvendza uka apvo hawadharau. Shele shidjo kama apvo Yusuf Muhammad Bwana hadharau mze militaire, au hadharau Abdallah Abdou Hassan. Wao wandru, sha wao wandru wa ushangiriya ndrongoo. Wao wandru, sha wao wandru wa ushangiriya ndrongoo za kisiasa, za daho, za mdji, sha za siasa ya ntsi. Iwana nao, ibabanda nao kisiasa ndao na yezi, au wandru tsi ndao. Wandru tsi ndao, wao tsi ndo wandru waladhimu watrende. Walo kinyume nezi. Hazamba hawawi. Tsena hakika kweli wala mwana Mbambao. Hauka mwana Mbambao. Eka ndo ka pvahanu. Eka ho dingoni. Izo nde ze sibuzi. Wetsu ufahari uka pvo ngamdjifahari uka mi mwana Mbambao. Izo nde ze sibuzi. Mwana Mbambao. Yo uko pvanu ze kweli ziliyo. Izo nde zadjiri. Na Yusuf Muhammad Bwana. Ngamrende hommage. Ngamrende hommage. Uka hastahiki kweli yake zuki wangu. Wa kisiasa. Wahe ledjera. Hopvezwa matso wa udhwamana. Tsi ndo ka hamba ye, eza ndjipviya. Mana pvanu eza ndjipviya. Ndapvo yatsozamba, waye, waye. Ndapvo yatsozamba, waye, waye, waye. Nambuwe. Nambuwe harumwa Facebook FM. Nyi Wakomori mlio harumwa idunia piya. Piya. Mwangaliye zo Yusuf Muhammad Bwana yahamba. Osiku wa leo inu. Harumwa mpango ya ukubaliya ye Facebook FM. Leo tarehi 13 yaho mwezi wa février. Nambuwe mwishiliye. Izo nde ze kweli piya izo yaka uzamba yapvo piya. Eza kisiasa izo ngazimwangaje. Izo nde ze kweli. Henye. Henye, he Wakomori. Karikubaliana, radwambilana ze sibuzi. Ba izo makaudjibiwa. Izo makauchibi wado urenga Abdallah Abdou Hassan mumrendese. Ndo mtsesheya. Na lelo bwe azingarwa ne ntsi, ne mahakama, ngamumtsindizao. Kale daba tsali lali parisiwa. Izo ndeze siruzi. Izo ndeze siruzi. Na ye, emana mtsodjo shinda. Mwaparisa mdru hama ndami mwamrohora. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ لا يستوي. لا يستوي الذين، إيه؟ يعلمون والذين، إيه؟ يعلمون. Narike radhi. Narike radhi. Ristehi. Waritrendeya. Madhwamana wa nyontsi. Ristehi ze ilmu. Ristehi ze ilmu. Ristehi ze ilmu. Mana indri ni lelo. Maître Ahmada Mahamoud yatsodjo ka ukubali, yakubali yambiye famille ya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ya ukaya tsishindiha. Apvo tsuka apvo we tsi avocat. Apvo tsuka apvo we tsi avocat. Hushindiha, hu échoué. Mdru hamba. Parce que ngodjuo ndo ukaya Sambi ye mdzima mengoni mwa wana zitswa za malaho. Hurihwa mdjarada mhuu. Ani, owana hahe wahuriha mdjarada mhuu. Waudhwaminishao. Ngepvo washindiha. Ile girindi, utsamba uka ushindiha. Hale, mahakama rapvwe djakaya ye baro ya Moroni. Ani bimaana rapvwe djakaya ye maavocat harimwa entsi. Basi mdru akaudjo urenga mdru, yatsufanya wavocat, ende yadailiye mdru. Wakati watsuka baro, namlauze mnike mdru adjina, sisi randzao Sambi yarohe, mana mi mdzima mengoni mwa wandru, rato, natso djiriwa Sambi yarohe, ho shipvani yali. Hau yahukumulwa, yatsulihani ye shitrendwa shahe yafanya, yafungwa. Mi mengoni, natso djiriwa. Sha, ke bo Maître Ahmada Mahamoud yatso shinda. Yetso zingara legi. Esi karina namna ya utapala, unu mwaha wa raru, Sambi, ngezi fungeni. Rihabili ritowa ze fikira zahatru, zontsi piya. Za lazimu Sambi yadjuwe yarohe ho shipvani yaliyo. Rizitowa sisi shabakati le internet ya kwako. Enye, mtsibe hasana baramba ze fikira zahatru. Izo zastahiki rambe. Ramba. Ili Sambi yadjuwe yalawa uzifungoni yaliyo. Sha. Nyi wandru mwamzingiza, mzingara legiri. Hata na ba Sambi katsudjuwa ulawa zifungoni. Izo nde zahundra Djibrilu lelo. Izo nde zahundra Djibrilu lelo. Mwishiya izo Docteur Shami yahamba. Nganyizo, namwangaliye harumwa shabakati le internet izo Docteur Shami yahamba. Uka ngutuhumu wandru wandzani walo bavuni mwa fundi Djibril. Uka wo wandru maummi, wo ma ignorant. Wo ma ignorant. Na ye mdzima mengoni mwa wandru waroha harumwa niya ya inswafu. Ya uka ngondo wadaili ye fundi Djibril. Docteur Shami. Sha, eka mdjaona uka hamwiso djimba, djimba, ho utukufu wa artiste mhuu mengoni mwa ma artiste wahuu wahe ntsi yahatru. Artiste mhuu mengoni mwa ma artiste wahuu wahe ntsi yahatru djimba. Rahwandza, rakudjandza. Mwenyezi Mungu hamba hikima sha u artiste. Sha u comédien. Ye mdzima mengoni mwa wandru wao. Ikadja daraja. Yamba ukaya izilo maslaha si wandru, rahimiliya ye mdru woyi, rende ralipve, hata yakaza matapi. Enye. Na pvo ye mdzima yakaya shampa, yakaya shampa. O usiku yaishiya Ibrahima Yunusa Nono yadjusa o mdjarada wa mwana Ali. Enye. Narambilane ze sibuzi. Ba hambilana sibuzi. Uno ukweli. Ke ze sibuzi zidja ndrabo. Udjitenga. Udjitenga. Narambilane ze sibuzi. Narambilane ze sibuzi. Ke ze sibuzi zidja ndrabo udjitenga. Henye. Sha wakati le internet yakadjadjo tsaha, Djibrilu yadje dja bobosha. Sha wakati le internet yakadjadjo tsaha, Djibrilu yadje dja bobosha. Mara ya pvili. Mara ya raru. Sha wakati le internet yakadjadjo tsaha, Djibrilu yadje dja bobosha. Na izo mwandzao ngamwandzo yadje dja bobosha. Na izo mwandzao ngamwandzo yadje dja bobosha. No insha Allahu kana udja dja bobosha. Haka, ze sibuzi ze hidja ndrabo hudjitenga. Tosa na salam hodju yahanyu. Ala barakati.